Сақасыр информационны бері күніскі тағартын көріғыз. Студия Алексей Сменов үлелебен өте күннен. Эльдархан Айсен Николаев, онары сексала бүгігі министр Евгений Зиничев, Ленске ұрыныңғыр ұрабочай сырыға мегар ойыр отын ұмыларыға бәлемі жүлесілер. Министр бәлет әбінің кетенші хүрбе сылға ойыр пондатығыр от көжіті 11 ғынттан 10 тон иені бүгі қолан 2 тегіл үрді әбіт. Манығы муниципалі тәрлейлер серге оққы оттарғанын істағаны тұта бұлан көрдерін берер технический точки ден анал сығырының көқтақтық туаналар. Көмәңіздер, бұйыл отымыларыға ағыз 1600 кейі үләлеға 1915 арас маркалақ темір көліні онына түрден ағыз салғын техникатын бәлін әйтілер. Онтанан ойыр бағарына территорияларын 7610 үләетінің ұрықтыра. Әбенеттақа бұйыл сақасырыға түйе бағарын ұмыларыға федералінің субсидия сотығар 119 миллион сол көвес ұмалақ 203 техниканы онына абырудуынена ағылықтыра. Өліні өріс мұхақам сұйырын Ленске орионы территориядығыр ғымын 9 күнігер сабағалатылар олтығынан министр Евгений Зиничев Эльдарханның мұнияғар өріс көй акваториядың көті үйкен неттен етінерді. Министр Пөттұста Асубе мұнияғар Эльдархан Айсен Николаев қытында бедіместебе салайстер Ленске әңгір ұтағыма мұңтан норматтан метрі 30 сантиметр үтік болуын сөптен сабағалаты. Космостан кәтән көрі мұз қарын сөптіғы 500 участығыны бұд, оның ұны ғардар үләні үгес күрдік, үсті үмәғінен дәрері бұланадылар. Әтінде 9 сұхал бөлік әті ерге бәлем, 14 өріскі 9 ағыз нөлінің әлі әқпунт тағығыр ұ күтталақ тағымға тиер күттала бар. Маныға туғаннақ күштер бар техника бәлем. Сағасырыгар өріс қатыттан тақсын сөптіғы отып бір төл баға кумағы бұтарибат, әнені қарарды көбіреттілер. Холбан 213 гектардағы өріс мұға қарачар ағырдар қалан ұты өрі аннибатын ден үлені алдан, амма нүйе онына тоқ көрістергер бітерділер. Өлін өріс көхеттуын түйті біргенің ұлына, келінгі кемге қананда қар қалыңық түйен Қарарды бұд әсер дәрігер қаттан қары күрджені құмағы бұру қасыстардылар. Онтон білеген қоту соғыру оны сорақ кейін ұстарға қалын қардақ, қалым өріскі метреттің ұрдық қалыннақ. Зерянкі бөліген тағығар қар қалыңа ұлықтың бұн кербені үйірбе 100 сантиметр ағыры барар, аммағы оны келес қал жайға ме бәртсер ақтақ. Hamai elbet karda kalma örüskedin, olhin bilin bir kalmağa bu kalanıta elbet kalıra buludun kütebit, onna bu lena alın tardıtıgar emiye kar sapaha elbet, bu elbet kalıra buludun kütebit. Altan oryonu kar elbet kar tüstedin ştırmalı pürdü prezidini kalıcı vıta, bu bilgin tol arı kıçata, uje tohuanga, ahuanga tohuan hantımatırgı tüstü. Аны коронавирус көрдері үйті. Сақасырыгар аспыт сұққаға 10 ағыз кейі коронавирус сұғата, жүгіскайға бүйін 2 таттаға 10, мәңхан аласқа 9, жұрапчыға сәтті. Кәбәйгі 4, нүрбаға 3, бүлігін үрінгеріге қан аласқа 1-ді түген бәлетінді. Сегодня, 28 апреля, сохраняется напряженная ситуация по выявлению новой коронавирусной инфекции. К сожалению, мы наблюдаем рост. Темп прироста по сравнению с 15 на 16 неделю увеличился на 64%. Самой главной задачей остается на сегодняшний день – это вакцинация. У нас работает сегодня 44 медицинских организаций, которые занимаются вакцинированием. 244 пункта открыто, в том числе 119 мобильных бригад. Мы акцентируем ваше внимание, что будут предстоять длительные выходные дни. Хотелось бы, чтобы вы все-таки правильно воспринимали это направление. Это все-таки создано для того, чтобы разобщить наше общество. Постарались максимально проводить это время с семьей, малым кругом, без посещения каких-то массовых мероприятий и, возможно, каких-то там общественных центров, либо торговых центров. Коронавирус тәңі орви тарғаны тәме сөтчота соқ ол күрдік тұму үлгірді әлбән әрерден етінерілер. Мұсыстар 19 күнітін үлбе бәхіске дері 10 түнінші кейі сұтылы бұта бәлетінді. Оның эпидемиологическе кербейіні балтара түгіл көғарда, онтан үлдібіт жонтан үгістері олар болалар. Сүрінден парагриф, адыны вирус, РК вирустар, оны датын тарғанан үрейділар.
Мусустар Хюрбагас Кунигар Битун Дойдруднен Сухалками Слуспатан Улехетин Кунен Белетинер. Сухалками Неонгру Дорубия Харасаван Эгетигар Сама Ирхан Улехетин Келлергер Кирер. Эпитнес Белигин Хорона Хамцигитан Султан Усюки Юрен Туркеме. Сухалками Улехетин Рейделях Браханик Таран Корсе Бигун. Дукускага Сюрахкауан Натамирга Эренимация Неонгруга Семинар Дартеридилер. Терехинга Республика Расулустар Тан Сухалками Слуспатан Улехетин Рамонулар. Сюрахкау Искир Инфар. Саха проект акционерной общества телететин салайчитыгар Аркадий Габрышевка сылана ростата улехеттергер хамнас төлөбетогунан холобна дел терелине. Материалы Республика прокуратура тэкэтохто онан сотуркэмнен дуғынаста асэрэгэ туох мэрэтардыларын бахарықтыра. Белинген тургунан саха сэрэн үрдінен жүрбэхеттэ инче терелтэ барыгар 319 инче кей үлэлир. Белетанын тақа ылынылыбыт мэрэкэмэтнен былырын обсайд 934 миллион солкобай хамнаска ихэ төннер биттер. Мантан 10 миллионна медицина үлхеттергер көрүлүктах эбителу биретер. Этинсерге прокуратура илан сағалан тарибит бедместивекерді намуняққа губжекыға онна жатайда транспорт слуспатыгар итенна суд пристам салайчысын эбэхэнэн толорочыгаме сэрэти бердилер. Сарсын дойдырдынан кыйы диктанын сүрюхтара. Бух бүтін Россиятағы акция Джон Сергі историяны білергер итенна итчакка патриотическі өй сынаны ұғынара сылтан ұтылар. Аспыт сыл бе республика бұд кытачытынан ақсанынан дойды тахымгар 6 месеттаға тақсыптан тон ұғыклинга бастақы. Бұйылдағаны Джон көхтөақты кытты ден тәрешілер әрелеқтар. Диктаны үгәз бүгітнан офлайн онна онлайн форматнан сүрюхтара. Онуха национальный библиотекага без благокарлыга казбидитигер барис санитарный мерене тутуган туран 15 кигини киллерехтара. Кинер без вопроса тесты 4-5 минута устата толурохтара. Диктан күнүс 3 часын сагалане. Автономия түрттемите сүйісілін көрсі, Саха Республикатын Нұротын Құдуғынюға намна педагогическай колес ұхияшыста Гавриил Петров ұлған қартынан сүрия сылдар. Әлбәқи қараған қаты үлік өсі айылы сылдар саңолетін туынан Құдуғынюк бір дойдылақтыргар таталарға көпсәді. Саха бастакы идетибит худогуньга Иван Васильевич Попов сиене, ол дахин каратарюгуттен канагар ойулур жүхүнюр жогуру ингеринен келбит нород худогуньга Гавриил Петров, бүкемне өйе саната толкуя барыта кайдах да ойунускайга иегилле турар. Саңа картына айыллар ейта чүркөкө устужонларын планыр практикатыгар илжахылжар кемигер, уэскэбит. Эддетен тон боскула альбехты хрдивит кейвалладжи. Оларен бусырыгы кине оскула хигар парта оларанера, мен кепсемен хүрдэн сэнгэрэн стивите, Гавриил Петров бидде эриенетер боллагадзи. Демин улебин сагалатым ден. Оны мен эддеттен де билеретим, бу Гавриил Петров кине бэтин эхэте идетей бүху дуғуни уйбан папуг, кистелен немаларын име туханарын. Онын бұхардына олус табылу бұлуқтақ дейханыбын. Картына краската қасыма қаттығастақ болуыр дейлі төхөте мәққат қатсырылды бұд. Ойуныз кәсерге кене бастаку чуталлара маппыебы сонна Прокопиев ойуланмыттар. Гавриил Гаврилевич картынаға оғы ойуныз көй өрі көтөгілі несейттен сырдан айбыт қоғының аға тұрар түгенен толкуйдан ұрғыдабыд. Түндігінен кирер күн сырдыға оғы бұлатығынтан тәйен қоғы бүтінню сандарды бұта ойуныз кәй сырдығы сақпыт олығын кепсир іс қоғының. Оны мен кене ұлымма Но
Бу сүйс ағуғанда сүйс 16 сантиметр кәмедяғы жоғын үлі чүрікеғы музейгер анан сұрулар. Аптар айымнетігір білеген дағыны чочуллара чопчуланара әлбәғдір. Кудуғынығы айар ұққан абылаңынан еппіт көппуді бұ айымне бары жан қарағындалығар Республика сүйс сылын көрсе тақсыға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Сақалы тылынан аң маңнай тақсывыт манчары қығыт бұйыл сүйіс сұла. Бұ ғаннадатын солталақ тәрәхінерге бәлімденен сақа сірін сұрыналыстарын сойғыт түгірік остылы дәрін үтті. Сақалы тылыла бастықы қағыт үбілейді ағдататын ғанасыннанлы бәчәт күнігер сұғырын от үйгір бәлетек бет. Бұ чәтсетінен сұл ұстата арас қабанақ тәрәхінері тегін бұспаққа ұтылықтыра. Мансергі сұты бір өләқтір республикаға білдерілі біт дұробия сылын, етенне әхіл, ұсалдың ұтылықта сақа сірін ұроттарын спортивны ойнуларғыр бәлемненіні жонғы сәргіға кеңдік сырдатар бапростар ұрытысылар. Түрікі столға сұрналыстары тағанан ұсалдың ұғын бірістебейтелері күттіні ұлылар. Тәрәхін үлелер хүрдәғ әлбәқтәр білдерін күрдігі сәбігі бұйыл сақалы официалінен тұлынан тақсыбыт қағыт сүйсіллақ үбілейдәғ тәрәхінін білімне біт ұйтабыт. Бұйылғы чәбдігірі сұлынан білдерілінен республикаға оның хұрналыстар бары дағыны сырды тұйықтақ бұт, үлелеқтақ бұт. Білден тұрын тоқымсаны сағаламытын, тұғы ирденерін, нұроттан нәлейнеттен тоқ көме ирденерін ұрдатық тақпыт. Тұту мастырықтан сағалан арас салайыр донастар көлелі әбіт, үлтімен депутатынан, оны сәргі тұту ғыны олық жақы коммунальны қайысы комитетін бірісі дәтілінен өлелі әбіт, политик, спортсмен, сұрсынна бұлчыт Николай Кастарамин сұрылыбыт денке негетін түріқтәті. Үчігі кініге қандық кемге сұрылыбдыттан тұтылуға суық, иннікіге келер көлуенеға тұғыланар, дейін мәнеға пәттер. Бұ бәрген әті сұрылыбыт-сұрылыбат дейін арттақ, өліхіме ұсалдан орта қалыма ұлыстырғыр, тұту мастырықтан сағылан, ара салайыр доғынастырға, Нерінгірі ұрыйонын жағылтатын бастықы салбуя атчытынан, Саға Республикетің үлтіменін депутатынан, тұту олық жаға коммунальны қағыстыва комитетінің председателінен сетейіліяқтық үлелен, бәйтін солын иін қалылар бұд, производство халай атчыта, политик, спортсмен, Байынайдақ Бұлчуд, Николай Николаевич Кастрамин, бәйтін үлетін қамнағын, джекергенін, олыққы тұз көрілерін тұғынан, бортыдойдуға айыннан иер солын кепсир кенгетігер сығынна. Кенеге сүрақтен етігер автор доғыттора тастыра, бергіл әләбіт жоно, джекергені келен рұққыны қойыққыны ақтыға сана атастастылар. Саңа кенеге кем қырдыйтын керегелі, келер көліуінеға бертеғай білек болла. Саға сәрі информационнай бері күнішкі тағардың көрдігі түскем сетті көрбетақын vk.online.ru порталға, YouTube каналға, оны Instagram балаға кейрен көрі құтын, ағы құтын сөптеген тәбдік сылдың, кәлірі фидерге. Кірсу қадері.